Belai wana micinja kaisa mangpili dongoi raja hanoi bini bokrok phomo jagao tini aro bokrok kocho mangkha holong khajak nai khe khapangni ta khungtai bufuk je agini history bai tabuk chini terek nukjagui tongo phunukjagui tongo real kahini tini norok khnai mankhana khapangni ta khungtai bufuk raima saima nei kaisa kahini tongmani o kahini tini kwthangui hairerek je tipra sarok pokna nai tongkha hingke ba pogui tongkha hingke tini taisa pepla sawi muitu khlai remani omo hai kalaijak phiru khapangni da khuktai bufuk sing bwrchik burarokni bisingtwi sing khanai mano je agi aro raima saima ni kahini rok bwrchik sini nana dapura singmo sai kalangmani tongo hingke tabo o kokno nangui tongkha haike tamo sanai norok o video no kisa naijagi tai naiye tongmono sajak norok subscribe like share comment khlai kalangdi hambai mai cho khen nuhun mani con người thì nên tùy sang tí lo tùy shit tư nuhun mani cô mùi thì nên mà tông khado từ na tô Imo ipasate matong khado na toto imo ipasate manthok umuk bolong ni bahai Nukok malay tato Raima shaimani nakai Oro rago Ui kongo Baby shingo Raima salang matokai Raima salang matokai